Bèk kèk-kèk nyan. Nyan na hiburan. मुस्कुराने की वजह तुम हो। Kèk-kèk dia pun. गुनगुनाने की वजह तुम हो। जिया जाए ना, जाए ना, जाए ना, हो रबिया रे। जिया जाए, जाए ना, जाए ना, हो रबिया रे। पिया रे। Ka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyan selingan. Nyoe maté lampu siat, di ureueng geutanyoe meunoe, that maté lampu siat ka gadôh. Tapi nyoe bak bagi BLT lam teupok teuh pèng. Nyoe bagi BLT geupeugöt pengumuman di pagoji. Pengumuman ubena masyarakat gampông Rumoh Rayeuk untuk bagi BLT bak poh. Pluk, maté lampu. Bak poh. Alah, han sambông bak keuchik jok tu. Bak poh padum, poh padum, poh padum. Geujak u meunasah, geuplueng bak keuchik, poh padum. Ka maté lampu untuk geupeugöt pengumuman lom. Preh bak keuchik. Tapi meunyoe bak dakwah, meunyoe bak dakwah asai ujeuen bacut, nyan ka gadôh ureueng. Ujeuen preue bacut tu, ka gadôh ureueng. Tapi meunyoe bak konser, yue siram droe ngon ie. Meunyoe bak konser, asai bak konser, kok tarek uroe siram ngon ie, ikut keunoe, keunoe, keunoe lom. Hana minat. Tapi meunyoe bak dakwah, ujeuen bacut. Tapi alhamdulillah, masyarakat gampông Rumoh Rayeuk dum maté lampu han jiminat. Subhanallah. Apalagi ureueng inong, salut. I love you so much. Nyang penting ureueng inong, jadi meunyoe ureueng inong ka teuduek meunan, kamoe ureueng agam keu lagèe kaméng jép bandrèn, hana woe lé. Sabab peungaruh that woe bak ureueng inong. Nyang meunyoe ka ureueng inong ka geuwoe, kamoe agam lagèe TMS, langsung woe keudroe. Maka droeneuh nyoe, droeneuh bèk woe-woe bak meunan ureueng agam, bak deungon bak geuduek. Ka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kembali ke dasar. Di dalam bulan Sya'ban, bulan di mana Allah Taala geupeurintah geutanyoe untuk berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka droeneuh nyoe beuleu-leu neumeuseulaweuet keu Nabi, apalagi di dalam bulan Sya'ban, beuleu-leu neumeuseulaweuet keu Nabi. Hai mi, droeneuh cukup berharga di sisi Allah dan Nabi Muhammad. Sigohlom lahé Nabi Muhammad ureueng inong hana harga. Sigohlom lahé Nabi Muhammad ureueng inong meubacut tan yum harga. Tetapi wab gara-gara lahé Nabi Muhammad, na seulaweuet keu Nabi Muhammad, maka ureueng inong ie. Neu mi, beureukat peujuangan Rasulullah, maka beuleu-leu neumeuseulaweuet keu Nabi, apalagi di dalam buleuen Sya'ban. Neu mi, jinoe lheueh lahé Nabi Muhammad ureueng inong geupeuék deurajat lé Allah. Di dalam Al-Quran 6666 boh ayat, 114 boh surat, na surat An-Nisa. Takalon dalam Al-Quran surat Ar-Rijal hana meuteumé. Surat keu ureueng agam hana meuteumé. Ureueng inong na di dalam Al-Quran. Maka watèe lahé Nabi Muhammad ureueng inong geupeuék deurajat lé Allah. Sehingga watèe tameukawen ilakèe jeulamé trok 20 manyam. Di aneuk agam peugah padub jeulamé, lôn geupeugah lé ayah 20 manyam, brat até. Buet teuh uroe jih AU. Angkatan Udara, EU buet. Ma meunyoe 20 manyam buet dak EU, mangkon dari inoe dak EU dari gampông, Rumoh Rayeuk kon tuboh langèt keudeh. Nyan watèe tuboh langèt nyan bulèe dada lagèe haba peugah bunoe ka gadôh. Tacok boh manok tapeuduek bak dada kon siteungoh matang, karap trok bireuen. 20 manyam. Neu beureukat ureueng inong. Maka droen beuleu seulaweuet keu Nabi, neu mi dumpat ureueng inong. Jinoe cit neujak. Bak-bak SPBU ureueng inong. Bak-bak ponsel ureueng inong. Bak-bak meukat bajèe-bajèe ureueng inong. Bak meukat bajèe yue-yue indah ureueng inong. Bak meukat bajèe ureueng inong. Ureueng inong murah, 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 murah ureueng inong. Keureuja bangunan di Medan ureueng inong, dumpat ureueng inong. Bak-bak pluek sabon, lom Dian Sosrowardoyo ureueng inong. Bak pluek budak Peggy Melati Sukma ureueng inong. Kamoe agam pat teungku, hana lé kamoe agam. Nyang na kamoe agam nyang keu bak pluek cap kura. Nyang keu kamoe agam keu bak-bak gatai teuka ibu. Na saboh teuk kamoe agam keu bak cap sampan nyan teungoh kayôh-kayôh nyan. Nyang keunan saboh teuk, oh na saboh teuk nyoe bak plôk kotak Indomie. Nyang ureueng agam nyang geupeuket ata raya nyan bak ulèe keunan. Nyang keunan neu ureueng inong neu mi bak HP. Bak HP seupôt su mi. Watèe telepon ureueng seupôt su, ipeugah watèe mi nyang teugeudi hana nyang kan, hana tidamong seupôt su nyan. Ya betul. Kana jiyue foto laju meunoe ureueng. Maka jih lôn kucok-cok foto cukup yo lôn. Na pernah lôn dakwah, icok foto surat, icok foto hana ipeugah teungoh lôn pajoh bu. Kadang saya pajoh bu kan tengah abah deh. Ipeuék bak Facebook ituléh Teungku ini besar kali umpannya. Ipeuék bak Facebook ituléh Teungku nyoe cukup raya umpeuen. Kiban raya umpeuen abah dah akan bugong teuka. Maka lôn guru-guru mat HP yo. Ipeuék bak Facebook. Karena sibuk keunoe nyang maséng-maséng sibuk ni. Karena ureueng jak bak dakwah macam-macam, lalée ngon HP, na nyang teungoh live. Teungoh live, teungoh duek ka buka HP teungoh live. Nyang watèe teungoh live, live ni tanyong deungoe, "Hai, soe dakwah?" Na nyang like, na nyang sukai trok 500 droe, "Hai bangai kon droeneuh like lôn." Idroeneuh neumat HP neudôk keunoe sigoe, neudôk keudeh sigoe. Soe dakwah? Teungku Ibnu Sa'dah. Oh, cukup lucu teungku nyan, lucu mamèh geulok. Hana faedah droeneuh neumat HP, neukeubah HP-HP neudeungoe dakwah. Neuuri na neuubah HP, seupôt su mi bak HP. Maaf, nomor yang Anda tuju sedang sibuk ataupun di luar jangkauan. Cobalah 5 jam lagi. Seupôt su nyan. Ha? Ureueng inong. Watèe telepon, "Maaf, jaringan sibuk." Seupôt su nyan. Ureueng inong, jaringan sibuk mungkin deungon ipok mulu. "Maaf, nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif." Seupôt su nyan mi. Ureueng inong, maka jih kamoe agam-agam watèe hana pulsa, telepon sanam tapi. Kamoe nyang agam-agam nyang hana pulsa, telepon lé sanam. Sabab ureueng inong leupie dada walaupun hana pulsa. Nyoe seandai kata su ureueng agam kira-kira, tangkat HP. Su ureueng agam, "Maaf, nomor yang Anda tuju sedang sibuk." Nyan HP 5 minit sigoe telepon. Pakon karena su ureueng agam cukup pengaruh maka su ureueng inong. Maka droeneuh mi dalam buleuen Syakban, maka memperbanyak selawat ni. Droeneuh meuselawat, neumeuselawat lam buleuen Syakban, neupeuéh aneuk, neupeuratéb aneuk deungon selawat, neucok aneuk neutayôn. Neucok aneuk neutayôn, mama jameun geucok aneuk geuyôn. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Mama jameun geucok aneuk geupeuéh hanjeuet basa Arab, basa Aceh. La ilaha illallah, peumeutuah si nyak sidroe, taéh laju beurijang-rijang, taéh hai sayang lam ayôn ija. Mak-mak jameun. Mak-mak, mak thôn 2022 peue pane meunan. Cok ju aneuk meuti aju layu. Oh, iya, iya. Tak batai, ka lagèe yah batai. Eh, yu. Eh, yu. हम तेरे बिना अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद है मेरा। Aneuk laén, ka éh aju bak tap. Eh, yu. क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो, जिंदगी अब तुम ही हो। Aneuk keurôi, ma keurôi. Hai geupike ngon lagu nyan geutarek lagu. Kumbang-kumbang di taman, janganlah merayu. Kumbang-kumbang di taman, janganlah menggoda, janganlah menggoda. Aneuk laén diblek lagèe kaméng di mandren tahu. Hai geupike geutumpang keuieng, tak kubiarkan, hei kumbang, menghisap maduku walau setetes. Beutôi lah ayah likot, "Tanyoe piep madu gata ka tuha." Ya, Nabi. Maka di dalam buleuen Syakban memperbanyak salawat kepada Nabi. Droeneuh watèe neumagun, neuseulaweuet, salatullah, salatullah. Neuseulaweuet, salli wa sallim, sallim ya Rabbi. Watèe na lakoe-lakoe droeneuh teulat geupuwoe eungkôt. Sabab droeneuh mata lagèe bieng. Kawoe kamoe agam si mata hana keu muka kamoe agam beutôi. Ateueh seutang Honda, peue ka na geupuwoe. Bang nyang na bak binéh jalan, bang, maju keu bacut supaya lalu lintas hana mengganggu. Nyang mi keudeh dulu, keudeh dulu lé, keudeh dulu. Nah, keudeh dulu juga. Ha, keudeh, keudeh. Nyang moto warna putih, moto kul. Idong moto po, moto kul nyan syara. Keudeh dulu, keudeh dulu. Buang aja. Keudeh dulu. Ka, ka, bareng. Ka. Ka. Nyan tu posisinya. Mi nyang na neumé, mi neupeuseungab mi. Meunyoe hai neupeuseungab ngon abah, garanti hai lawan ngon abah, neupeuseungab neubidi. Oh, garanti ngon abah pih hana patéh, ngon di pih hana patéh, lagèe dua. Ha, maté. Boh pane maté, manok saboh-saboh geumpung lagèe dua ni hana maté. Bèk that neumeudawa. Ka, nyang na mé neumé seungab. Neuk seungab neuk buat peubuet ma keuh ya. Mi, neuk watèe geuwoe lakoe droe teulat bacut, sidroe kon biasa nyan. Nyan watèe teulat garanti lakoe geutanyoe geupuwoe eungkôt poh 6 seupôt, biasa lakoe geutanyoe meunan, pakon teungku geupreh nyang murah. Poh 6 seupôt geupuwoe eungkôt nyan bèk beungèh. Bèk beungèh. Cok jungkôt, oh ka neuwoe, ka cok eungkôt. Salatullah, salamullah, ala Thaha. Duek jumpa deh. Ladôm ureueng inong ka meunan geumpang keu. Neuhat neuwoe. Na puwoe eungkôt neuhat poh 6 neubukée lôn babu inoe rumoh. Bèk meunan ni, sayangi suami. Suami geutanyoe cukup hék, geumi geumita péng, apalagi lawét nyoe teungoh corona. Si geupreh-preh péng presiden lôn, péng Pak Jokowi. Cukup hék geuh lakoe geutanyoe, maka geupuwoe eungkôt di lat-lat nyang meuseulaweuet. Maka droeneuh mi cukup seunang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Mi nyoe malam nyoe lôn peugah, tapi bèk neupeugah-peugah bak gob. Nyoe malam nyoe lôn peugah, mi, droeneuh cukup seunang geupeugah lé Allah. Droeneuh cukup seunang geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Saboh nyang geulakèe lé Allah, hargai suamimu. Droeneuh mi saboh lagèe geulakèe. Droeneuh mi nyoe kupeugah malam nyoe, keupeue kupeugah. Droeneuh seumeurah hana wajéb. Geumeuthok hana wajéb. Ingat guru agam ilèe, peue peugah nyan teungku. Keu dia peugah nyan nyan. Dia peugah buku laén. Dan nyoe trok bak seumeurah hana wajéb ureueng inong. Ka meuramah tengok dia seumeurah bak droe. Nyoe ata huköm lôn peugah seumeurah hana wajéb. Geumeuthok hana wajéb. Tagun bu hana wajéb. Bimom aneuk hana wajéb. Raék aneuk hana wajéb. Meusapeue hana wajéb. Man teungku kamoe meusapeue hana wajéb. Peue keuh si wajéb teungku? Droeneuh wajéb boh beudak beuteubai. Pulée keunén krut. Watèe neuduek ka hi buangén. Abang ureueng inong lewat nyoe goh gawat meudeh krut-krut saja bu. Nyang ureueng inong krut-krut, krut-krut, krut-krut. Nyang geukrut keupeue, nyang tamah laén keupeue, tanyong bak ureueng krut. Droeneuh hana le buet mi hai mi meutuwah Allah, bak kupeugah siputeuk. Siputeuk Allah hai mi bak kupeugah lam kitab Uqudul Lujain neupeugah, trok bak ié droeneuh manoe hai mi meutuwah kamoe agam linto nyang eungkôt. Droeneuh padub boh tima habéh neumanoe. Saboh kulah, saboh kulah kamoe eungkôt. Tapi lewat nyoe kon meunan keujadian, ié lakoe tanyoe eungkôt. Droeneuh hana wajéb, droeneuh tinggai budak beuteubai, bulée keuneng peurapi, lipstik anti color shift nempel pada bonbon karet. Lipstik beuteubai, bulée geutiek ko. Nyan sagai buet droeneuh laén hana. Teutapi mi pakon neutem, pakon neutem. Karena droeneuh cinta neuh kepada suami, neuh sayang neuh kepada suami, neutem nak upah jak u blang, neutem jak upah, jak pot boh sawét, jak piléh boh sawét dan macam-macam. Pakon neutem nyan kan kewajiban karena Satu. Karena cinta. Tapi bèk cit nak woe malam nyoe nak depan keuieng keu lakoe nyoe. Nan neudeungoe ata keubah di teungku beuklam bunoe. Seumeurah hana wajéb. Geumeusok hana wajéb. Tagun bu hana wajéb. Meusapeue hana wajéb. Nyan meunyo nyan na peugah rajila na guru. Droeneuh buet droeneuh nyoe geubri lé Allah pahala, geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Idroen ureueng inong nyang taat kepada suami akan dijadikan sebagai komandan bidadari dalam surga. Dubna teungku lagak bidadari. Tajri min tahtihal anhar kullama ruziqu minha min samarati rizqan qalu hadzal ladzi ruziqna min qablu wa utu bihi mutasyabiha wa lahum fiha azwajum mutahharah. Bidadari-bidadari syurga cukup lagak mi. Andai kata bidadari syurga iludah di babah keunoe u laôt, bèe i laôt bagaikan bèe minyeuk kasturi. Beda ngon i babah droe. Neuludah i babah droe tipuh di lewat. Beda data, tapi meunyoe diberi taat kepada suami cukup bereh. Maka ureueng geuyue taat kepada suami ni. Maka hargai suami ni. Droe ni cukup carông kepada Allah. Droe cukup macam ni neumeulahirkan. Neumeulahirkan ni cukup hèk, na sakét ni melahirkan. Na sakét? Aduh. Aduh. Aduh, mak. Mak, jadi ingat ke Allah, Allah tahu ya Allah. Allah sakét that-that ya Allah, karena putôh ya Allah. Allah, Allah, nyang agama, meunyo hana agama, ma dia tinggal, mak. Mak, mak, sakét that-that, mak. Andai kata, ilôn ni lôn peugah kisah nyata lôn. Sinyak lôn nyang keudua. Lahé sinyak lôn nyang keudua. Na lôn, sinyak nyang phôn di Medan, na lôn. Sinyak nyang keudua na lôn. Lôn peugah bak umi lôn, bak peurumoh lôn. Mi, saba, insya Allah, Allah geupeumudah. Insya Allah, urusan geupeumudah. Jadi dedak puroi. Mak, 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 mi ka saba. Meudeh na lôn sampai meudeh kayèe. Hoi, lakoe, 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 lakoe. Na hoi lakoe, ku maté, hoi. Ilôn na tambah hoi lakoe. Aduh, abang, abang. Nah, anak mana ni, hoi? Ureueng aja. Pakai droe ni cinta ni, galak ni cinta ni, lahé ni, pakon geuneutém melahirkan. Rupa jih geupeuék akai lé Allah Taala droe ni. Droe geupeuék akai, geupeurayeuk nafsu lé Allah. Kamoe agam geupeupanyang akai, geupeuék nafsu, maka kamoe jeuet kawen peue. Nyan lam kawan nyang geukèe ngon sidroe ku bereh, teungku nyang dakwah ku bereh. Hai ita kèe ngon sudah hai kèe bak peugah kawen peue hai ngon ni. Dia kamoe kawen peue, maka jih droe geupeuék akai lé Allah. Ah, mungkin gitu. Geupeuék akai lé Allah. Bukti neupeuék akai, keunan ureueng sampéng rumoh melahirkan meuninggai, atau nak jak nak peugah, "Ih, rohana maté, rohana melahirkan, maté laju melahirkan, maté itu." Datang tapeugah, "Hana." Bahkan seunang bila maté na ngon, ngon, ngon di sampéng nyang melahirkan, nyang mumè seunang tu. Takheun lé nyoe, "Ni, na lôn kak ma." "Dah, ya. Alhamdulillah." Nyan beugöt, nyan bèk pajoh nyang tajam-tajam, parang, cangkôi, geugajoh. Saking sayang tapeugah, hana dipajoh-pajoh gata nyan. Saking sayang. Maka ureueng inong geupeuék akai, kamoe agam geupeupanyang. Maka droe ni beugöt taat kepada suami nami. Apalagi di dalam buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan, lakoe geutanyoe kobra bengkeng. Kobra hilang, pakon karena deuk. Nyan bèk sampai enteuk ka tagun bu, keu cok droe nak tagun droe nyoe. Ta'zim teungku, ka tagun bèk ni tagun. Putra si teungku, burti dua lhèe, cok pak, ni berdua empat bu. Bèk ni teh. Maka taat kepada suami na batas. Apabila melanggar dengan syariat, hana wajib taat. Droe ni hana buet. Meunan cit lakoe, lakoe ka. Na lakoe, lakoe wan. Oh, nyang pat lakoe. Oh, ka lakoe-lakoe lé, mana ni kena bang, ka lagak-lagak mana ni deh. Ini udah gede, ka lagak mana ni deh. Kau cukup lagak mana ni deh. Cukup dari mana ni deh. Teugalam kawin deh. Oh, lheueh meukawen ngon tanyoe phak dia. Awai dan teugalam meukawen ngon tanyoe hai ni, nyoe jujur bah, teugalam meukawen ngon kamoe. Teugalam meukawen ngon kamoe agam, droe nyoe lakèe péng bak mak nyoe, ma. Bak moto lewat lam keudeh ni. Sabab adak hana kuyue teutap keudeh neujangak. Nyan nyoe ka beutôi ka kukai ka nyoe keujangak nyoe. Lagèe bahasa Seulawah. Ini, pun jangak ini. Ka, keunoe, keunoe lom, keunoe lom. Nyan ni. Droeneuh mi göt geupeugöt lé Allah, maka taat kepada suami. Beugöt taat kepada suami, apalagi lam buleuen Ramadhan. Beugöt taat mi cukôp le geubri pahala lé Allah. Oh, ka lakoe peurumoh geutanyoe cukôp lagak, diem kawén ngon geutanyoe, Pak. Phon peurumoh geutanyoe, droeneuh mi, watèe sigohlom neumeukawen ngon kamoe, watèe lakèe péng, "Mak, mak, mak, neubi péng 200 ribèe, kuwak bloe bajèe lagèe ini taso, kok lagak lagèe bajèe Syahrini so." Padub bajèe 200, 200 geujok, ka nyoe mi. Galak neuluweue. Lakèe péng bak ayah, "Ayah, neubi péng 200, kuwak bloe luweue lagèe Rohana, kok lagak watèe sôk luweue, kok langsing, saking langsing meugeuntot hana jeuet sôk." Nyang bang geutak luweue, lakèe péng bak mak neuh 300, bak ayah 300, geubi 350, ka nyoe. Neu-eu lheueh neumeukawen, lakèe péng bak lakoe neuh. "Bang, neubi péng 100." "Yo, neubi péng 100, kuwak bloe budak." Ikah budak nyoe, budak jih ka geupakèk nombor ipeue tadi. "Abang, neubi péng dong, bang, kuwak bloe bajèe dah teuteut." Hai dah teuteut ron, dah na gantong-gantong, lagèe dah kompor dah teuteut. Kiban hana kompor meuli beungoh droeneuh, maka ureueng inong jameun neuh hana boleh geutiek, ureueng inong jinoe kok le boleh geutiek. Pakon teungku hana buet droeneuh mi. Droeneuh cukôp göt geupeugah lé Allah. Hana buet droeneuh beda ngon nèk-nèk geutanyoe jameun. Nèk-nèk geutanyoe jameun poh 6 ka geuplah trieng di likot. Pung, geuplah. Geuperabu trieng geuplah, geupike bom beureutoh. Nyan lé poh 6 ka geupeuudép apui, ka geupruek. Nyan jadi teubuka gitu ha. Droeneuh meudeh pruh-pruh lom. Hana lé. Jameun, hawa teuh, sambai, péh ngon batèe seumupéh. Neu-eu péh ngon batèe seumupéh, cok campli, peuduek. Ho ka sesé, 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 ho ka sesé. Watèe ka licén beutôi, sesé, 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 sesé. Kira-kira na boleh geutiek meunyoe nyoe buet teuh uroe? Putôh bubena na. Man jinoe, man miet geutanyoe jinoe, hana lé jinoe. Meunyoe teugeudi hawa teuh ié kupi, pok, ipudép kompor. Gak. Hawa teuh ié kupi, na dispenser, na listrik. Hawa neuh sambai, na blender. Plak, ruwah. Hawa neuh kuah, na blender. Hawa neuh nyoe, hawa neuh jih. Na, droeneuh buet hana trép sagai. Culok suet, culok suet, culok suet buet. Kamoe agam pura teungku seumiké sagai sibuleuen sigoe pat meucok péng bayeue listrik. Nyan na neupeugah lom kamoe hana göt akai. Ngaca lo. Maka lôn peugah hargai, geutanyoe lakoe pih hana hargai peurumoh, cukôp hék peurumoh geutanyoe. Maka sigoe-goe tamé keudéh-keudéh panton peurumoh teuh. Lagèe awai. Awai teuh masa teucewek di mana meunoe. Tapi lawét nyoe lé keunan hi dah na meu'oh. Hi dah na meu'oh, mu keudéh di pekan di malée. Maka geutanyoe lakoe tapakat. Nyoe apalagi pekan terakhir di minggu terakhir nyoe, leumé keudéh pajoh-pajoh jendeu sigoe-goe. Nyoe ureueng inong nyang tapeugah, "Dek, na lôn bang jak tajak u keudè, eunteuk tapajoh miso." Nyoe ureueng inong bak geudong. Beutôi neupeugah, "Ih, ih, abang nyang beutôi neupeugah, malée lôn beutôi." Nyan jak. Alah, bang, beutôi, bang, beutôi, bang, muphom bak pintoe bak gata. Nyan ureueng inong seunang. Neuba seunang ureueng inong, neukon kon seunang. Takheun lé geutanyoe, "Dek, manoe, tajak u panton, tapajoh miso." Man sinyak kubah bak nèk. Ban manoe droeneuh kamoe agam peuet bak rukok. Kamoe lheueh peuet rukok Samsu hana lheueh droeneuh. Lheueh neumanoe ka bèrèh, lheueh neumanoe ka dong bak kaca, dong plueng bak lemari. Bajèe that jai. Plang dari apa? Plang dari ka bajèe bintang warna mirah. Keupeue nyoe tu, plang dari tusok bajèe mirah. Ka lheueh sôk bajèe mirah. Nyang ka dong bak kaca. Pakon neubuet teungku, mana miet lôn nyang buet. Ka lheueh nyan, ka lheueh ka boh budak. Pepsi. Lheueh nyan, boh lip. Ka lheueh nyan ka plueng keudéh man cok jilbab. Kadang itu kaca. Takheun lé tanyoe ka hék, tapéh dua jeuem ka rukok peuet bah. Takheun lé tanyoe, hai, oh, na jadeh tajak nyeupéh di a. Ka peuet bak rukok preh di a. Nyang ka lheueh, ka lheueh tu, ka lheueh leumbot-leumbot, ka siap, bah. Ka siap, lheueh siap. Nyan plueng laju. Ho plueng bak Honda, kon ék Honda cok kaca pion puta lom. Mangat ka lam parék ka gula. Nyan umi, nyang ka ék cok Honda, ka neuduek saban-saban, neucerita. Saléng neucerita-cerita, neupeugah haba, "Bang, na teuingat jameun keunoe." Oh, kok brat teuingat. Kok brat teuingat, na teuingat keubuet ka beudiyeu di Teungku Imum, tanyoe jameun ka keunoe rubah lôn pucok ék leumo, na teuingat. Itulah di situ terjalin hubungan. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu, satu hari tak bertemu. Di uroe hana meurumpok lakoe susah. Malam nyoe adak teugeudeuh hana meurumpok susah teuka. Kanyang maka lam buleuen Ramadhan, geutanyoe beugöt. Geutanyoe memperingati nyoe buleuen meuseulaweuet di dalam buleuen Sya'ban. Tanpa terasa, geutanyoe akan tasambot buleuen Ramadhan. Buleuen Ramadhan, buleuen nyang suci, buleuen nyang cukup mulia di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Bagi ureueng nyang berpuasa di dalam buleuen Ramadhan, geubri lé Allah dua boh keunikmatan. Keunikmatan nyang pertama, dikala mereka berbuka puasa. Mi, droeneuh mi kira-kira watèe buka puasa, na teunang até, na teukarab toe buka puasa? Na teunang até? Teunang. Geutanyoe lakoe jadi gaya barô buka puasa, brat teunang. Nyan nyang awai poh 10, poh 12, nyan keu manok pungoh beungèh. Tapi dikala karab toe watèe buka puasa kan cukup teunang teuh. Apalagi dalam buleuen Ramadhan, nafsu geutanyoe cukup brat. Sidroe lakoe geu peurumoh deungon kru, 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 geukheun lé lakoe bak peurumoh, "Hai, oh, putra bang, nyang kra u bèk kaboh, oh." Keupeue neukra u hana awak bak lheueh meulisan dan buka puasa. Trok bak kra u pih ubah, pakon? Karena lam buleuen puasa dumpeue hawa teuh. Tajak u keudè, taeu aneuk meke, tapike si cindoi. Taeu u keudè ban taeu karèt meucut-cut tapike Indomie. Dumpeue teuingat. Tapi dikala menjelang buka puasa, geutanyoe cukup seunang geubri lé Allah. Nyan poh 5 seupôt, poh 5 seupôt ka peudeh Honda jak keudeh panton jak bloe kueh. Peudeh Honda jak ngon lakoe jak bloe kueh. Até Kak Nah. Até Kak Nabon. Até Kak Mala. Até Kak Syah. Doi-doi. Bicai. Gado-gado, padahai gado-gado ngon bicai adék aduen geubloe cit. Ié tubèe. Ié u. Aneuk kalang-kaléng. Aneuk kalang-kaléng keuneuk bloe. Padahai aneuk kalang-kaléng awak nyoe pajoh, dan tamong tanyoe lam buleuen Ramadhan, tanyoe nyang kurang. Siblaih buleuen bui nyang pajoh aneuk kalang-kaléng. Tapi lam buleuen Ramadhan takurang lé geutanyoe. Dibui Lautin musyawarah, hai. Nyoe ka toe Ramadhan, bèk lé tatamong geutanyoe, tateubiet tanyoe, bak tamong awaknyan. Lam buleuen Ramadhan, nyan lam buleuen Ramadhan ka tapeuduek ateueh meja, kon cukup lagak ateueh meja. Wah, cukup lagak. Nyan poh 6 lewat 15 ka meuiduek umiet umpeuen. Hana peue bak u habéh. Hana peue bak khém keunoe. Habéh mandum na, sép mai ngon kèe. Kapreh, kapreh 15 menit tu, kapreh. Gobnyan jika fokus poh 6 lewat 15 ka duek bak makanan. Saking seunang that, jeuem hana peureumeun lé meulewat di moto. Pluk, jeuet kami. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Cukéh lé aneuk tapi, "Hai mak, baru poh 6 lewat 15. Jih moto ambulan, buku aneuk cang sakét tu. Papu kamu apa?" Saking seunang poh 6 lewat 15 ka buka puasa. Neu saking seunang. Maka di dalam buleuen puasa disunahkan bagi geutanyoe meminum tiga teguk. Na neudôh tiga teguk, Rasulullah geujieb ié lhèe goe teguk. Meunoe, neukalon meunoe Rasulullah jieb ié. Meunoe, meunoe cara Rasulullah. Tiga. Dua goe. Lhèe goe Rasulullah ka jibi. Alhamdulillah, sedekah kaum mak dan kaum ayah, alhamdulillah, 1.500.000 rupiah. 1.500.000 rupiah. Terima kasih ateueh sedekah droe, mudah-mudahan peue nyang ka neusedekah beugeuterima lé Allah Subhanahu wa Taala deungon ateueh peue nyang ka neuniet. Lhèe goe jeuet. Nyan langsong deungon makanan, bèk lé tapajoh bu. Adak jeuet tajép pajoh boh-boh kurma nyang sunat. Itanyong lé ureueng inoe gampông Bukét Rayeuk, Teungku, bak kamoe hana boh kurma, Teungku, nyang na boh sawét, na sunat? Hana sunat ngon boh sawét, sunat pajoh mata boh mu tapi. Hana sunat ngon boh kurma pajoh. Maka meunyoe teukeudi tapajoh makanan, tapoh-poh droe teuh, pajoh Teungku, pajoh Teungku watèe ka, lakoe ka model duek teuk kursi nyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di meunasah ataupun di meuseujid, lakoe ka lheueh pajoh Teungku di rumoh. Geukheun, "Hai abang, hana neujak seumayang Maghrib bak meunasah?" Bahasa isyarat, arti jih peue, hai beuke lé nyoe pruh Teungku peugah lé, ka jak kah lé. Karena le makanan, ma meunyoe roh tapajoh makanan, terakhir roh tapajoh le kadang kali kiban. Lam pruet hai tamong lé meukumat bak rukuk. Meunyoe roh jeuet keu imum kok geusah tu. Roh le tapajoh makanan, tanyoe jeuet keu teungku imum, maka teungku imum bèk le that ampeuen. Nyang jeuet-jeuet keu imum bèk le that pajoh makanan, apalagi roh pajoh aneuk kadang kali meukumat bak rukuk dia. Dah seumayang Allah ka teumpu meutanyoe tu. Subhana. Takheun subhana rabbiyal azimi ka dah abah. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhan. Pluh. Rhot. Pulang meuseujid keuneuk na keramik meuieng tu. Di jamaah itu pun kelang-keling. Itu pun kelang-keling. Sampai teumbong likot, bak saf likot, paih ikot peurumoh, apa pun keuneuk kelang-keling ayah droe pula. Maka bèk pajoh makanan le-le that standar. Watèe lheueh tarawèh inan barô hajar. Lheueh tarawèh barô. Maka nyang jeuet-jeuet keu imum tarawèh beumuphom. Nyang jeuet-jeuet keu imum geutanyoe beumuphom. Nyang jeuet-jeuet keu imum beumuphom. Geutanyoe nyang jamaah akan bahagia, akan seunang. Apalagi aneuk-aneuk dayah, bagus aneuk-aneuk dayah tacok keu imum cukup lagak. Aneuk-aneuk dayah nyang muda, aneuk dayah tapeuduek. Tapeusapat di gampông tanyoe na dayah Lheueh Nibong, na dayah Paya Basi, na dayah nyoe taundang. Tapeugah. Tahôi aneuk miet nyang woe dayah, tapeugah jih keu imum. Tayue jak inoe nam limong boh dayah, nam siplôh boh dayah. Tatanyong, "Ikah dayah pane?" "Lheueh Nibong." "Jeuet kadang imum ikah?" Sidroe ku bagi anjeue ku imum. Putra nanti, ilong keu bideue mantong, tuléh kah keu bideue. Nyoe dayah Paya Basi, na tom kadang-kadang imum. Ilong keu imum mantong keu imum. Putra nanti hana, ilong keu bideue mantong, kah keu bideue. Woe Samalanga, namiet dayah Samalanga, kah na kadang imum. Insya Allah na keu imum. Teuka ateueh awak dayah pat tinggai, inoe di gampông, ka na kadang imum. Aduh, inoe anjeue keu imum. Ka kamat, anjeue keu cit. Seulaweuet, keu imum anjeue keu cit. Putra ikah, ikah berarti seulaweuet anjeue keu imum anjeue, ikah kamoe ureueng main iem dan seupôt. Jeuet pengumuman, jeuet kali imum, aneuk dayah mandum. Ibadah jih, pengumuman, singoh main iem buka puasa, ma, oi, Teungku Baka, Teungku Mahe. Ulang sigoe tu, Teungku Mahe, Teungku Baka, Teungku Baka, oi, main iem singoh, buka puasa, sekian. Jeuet. Aneuk geutanyoe, aneuk bibinoe, aneuk. Aneuk bibinoe, mi na galak na aneuk geutanyoe beumalem? Na galak na mi? Na galak lakoe teuh beumalem? Na galak aneuk beumalem? Andai kata mi lakoe droe lagèe lôn na bangga? Ha? Na galak na? Nyan aneuk ka galak na lakoe awai na mi. Meunyoe roh aneuk mi, meunyoe roh aneuk lagèe lôn na galak. Cukup bangga teuh mi. Cukup bangga teuh maka na intat aneuk u dayah mi. Na intat aneuk u dayah cukup bangga teuh. Apabila kita ingin dunia dan akhirat berhasil, Kaum mak dan kaum ayah, apabila tanyoe peureulèe aneuk geutanyoe berhasil dunia dan akhirat, antarkan anak kita ke dayah-dayah, ke pesantren-pesantren. Di situ mereka akan nyaman. Nyaman di dayah. Tajok sikula, hanjeuet keuhai sikula beuna. Akhirat beuna, tapi leubeh didahulukan tentang akhirat. Watèe akhirat cukôp peureulèe mi aneuk-aneuk geutanyoe. Aneuk droe na peureulèe aneuk beujeuet aneuk nyang saleh dan salehah, antarkan mereka. Tapi cara mindset pemikiran ureueng chik lawét nyoe kon meunan. Asai nyang lagak-lagak, nyang dari-dari, muka licén, teumèe di putéh, ho gajok bak akeue. Nyang ganteng-ganteng bacut, raya-raya badan, ho gajok bak polisi. Nyang ganteng-ganteng lom, ho gajok bak unsiah. Nyang hi-hi karap maté rumoh. Tayue jak ukeue, jak u likot. Tayue pajoh bu, pajoh eungkôt. Tayue jak ukeue, jak u likot, nyan tajok u dayah. Idéh dayah nyan hana peue, bukan ma ayah nyoe tajok u dayah. Hana peue laén jeuet ureueng nyang peuet teuk jeuet keu bui hana peue. Mi, meunyoe teukeudi meunan mindset cara pemikiran geutanyoe han maju mi. Mi, han maju. Man nantong neuteumé mi neu. Polisi nantong neuteumé, polisi ron ngon ateng nantong teumé. Hana i dayah dumpeue model na, ngon co na, ngon capiek na, ngon sarok na. Dumpeue na i dayah, tapi meunyoe bak-bak laén jiteurimong. Polisi nantong teumé nyang co ron. Polisi nantong teumé nyang co. Mana tik? Mana tengkak? Mana tengkak? Tangkap ni kau. Nah, itu meh. Hana. Polisi nyang capiek na nantong meh. Nantong teumé polisi capiek. Hana. Doktor nyang boneng igoe dan jongkon nantong teumé tu. Sakét apa, Pak? Geujak Teungku Imum u rumoh sakét. Bang geu doktor u na igoe, yo, tapi geubeudôh jarum nyan igoe jarum. Sakét apa, Pak? Nah, hana. Tapi pakon bak rumoh sakét kok lagak-lagak ni bantrok geutanyoe ni. "Eh, Bapak sakit apa? Bapak ke sini, ke ruang sana." Cukup lagak-lagak, hana teurimong rumoh sakét. Pakon cukup lagak ni di dayah. Nyang dara-dara i dayah cok likot minum. Rudok, hai dah buet, apalagi ujeuen. Mana miet lewat minum? Cukup hai tu. Maka generasi Islam akan udeb. Generasi Islam akan baik. Dikala aneuk geutanyoe na bak pendidikan-pendidikan agama. Dikala geutanyoe maté mita woe bak Allah Subhanahu wa Taala, merekalah yang akan menggantikannya. Jinoe aneuk miet biôk-biôk jinoe kana HP nyoe. Ka lalée ngon game chip, lalée ngon game PUBG, lalée ngon game PUBG leumo. Lalée ngon game nyoe, lalée ngon game nyoe, 24 jeuem aneuk geutanyoe ngon HP. Icok HP ipoto lé. Irot pat dong poto hai geude. Jameun watée geudroe nyoe dong poto ateueh peulami, na jeuet eu di lakoe. Hana jeuet dong poto meunan. Ikeu lé awak beutôi keunoe teungku. Meuneuke maju. Bèk rayeuk that. Meuneuke maju. Beurayeuk maju. Beurayeuk maju. Ya, satu, dua, tiga. Hurrah. Ironi di mana dia duduk di peulami jameun. Keunoe eu barô. Ut, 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 gitu. Oh, samping, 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 samping maju. Ui, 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 ui. Bèk that, bèk berat, bèk patah ulèe, patah ulèe, betul. Oke, oke, satu, dua. Neukhem, neukhem, bèk lagèe beurimong, neukhem, neukhem. Prak, nyan ni. Tapi aneuk miet jinoe hana. Asai ka dong poto, dong poto. Nyang han ék kupiké ngon neupat droe na dong poto kurang dong lé, dong model lé. Di jinoe ni cok poto, aneuk inong hai dong, cok poto satu, dua, tiga. Nyang ban model generasi Islam. Nyang pulang na HP nyan ka TikTok, eh, guys. Di rumoh rayeuk ujeuen, guys, di nanga ujeuen, guys. Tang-tang watèe peugah haba gah na gaji di buleuen riyah 20 juta. Padahai ayah i lam dang di na tho kolor bak juta péng ini. Di mai lam dang di ji lalée ngon gah-gah nyan 24 jeuem. Ingat, generasi Islam akan hancur meunyoe teukeudi neupeubiyeue. Meunyoe teukeudi na aneuk nyang malém, na aneuk nyang joh beuet watèe maté geutanyoe teunang. Maka nyang dara-dara nyang galom-galom meukawen, Nyoe lôn peugah cara mita lakoe mi, nyoe lôn peugah mi oh. Bèk langsong droen teurimong asai ie mungken mandum eungkôt. Uleue ladôm. Maka droen mi watèe na aneuk-aneuk muda jak u rumoh droen jak lakèe aneuk droen neubi di. Neujak watèe rab-rab meugreb neujak. Poh 6 neujak. Meuri ju meunyoe dibri na seumayang, teurimong, hana seumayang. Meuri ju. Poh 6. Ma, lôn keuneuk jak meu'en panton siat ngon Abang John. Hanjeuet. Meukiban si mak, yue jak u rumoh. Poh 6 yue jak u rumoh. Jak di sinyoe. Honda Pro meusti tentu. Mar, mar, jak tajak. Oh, jak tajak mana Nabi ya? Di tamong rumoh. Oke. Di tujuan ukuran di, oh, di. Nyedak nyan ke awak kena oh, ni. Luweue, luweue baca, luweue yue, meunyoe rhom cirét, teubiet luweue hati buet. Tujuan. Rak seumayang. Watèe rak-rak meugreb, bèk bi woe lé. Kai bang meuseujid, kai bang nyata, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kali droeneuh mi cok neudeueng musala aju. Prang neudeueng musala aju, neudeueng jinoe meureumbôh. Ka lheueh, jak yah. Nyak John, jak tueng seumayang. Idong sinyoe, "Bapakku ka meuramah. Kèe nyan seumayang. Ka geuyue seumayang." Kok he. Lagi banjara nyoe. John tueng seumayang. Pat kama manoe ya? Ha, di si John pat kama manoe. Ya, lah kama manoe kali. Nai jangkrong ya. Cok jangkrong pakai ubé raya, ubé ban pepa raya gitu. Geujak ju ayah, geudong ju ayah keu kamar ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Si John ni John. John, imum. Ya, baik ya. Droeneuh ayah imum. Hanjeuet dong lé imum, lôn ka dum kamar, ureueng kamar hanjeuet dong lé imum. Ka beutôi John. Beuraya di Nabi, droe gata, droe kamar, droe lé imum. Dia ya tuan di zaman tu. Hanjeuet lé dong imum ureueng kali ata. Diri nyan paku. Telah ulôn umé boh talak. Boh pir sikilok, boh talak sikilok, ada kat na boh. Dong imum. Di mari likot, mak tuan di likot. Paku nyoe pukul khun. Siata kameraman. Anak ku takeh ni. Ai, putra ka kheun laju, ikon ayah tengok peudamong ni nyoe. Ai, kheun nyoe. Tengok peudamong ni. Salli. Tinggai na nonton di Maghrib. Salli fardal Maghrib. Allahu Ta'ala. Jadi Allahu Ta'ala itu, oh, kan Allahu Ta'ala. Allahu Akbar. Kon ayah ku pek ron pun aku cuma. Ya, aku tu jam berapa dia pun ni. Allahu Akbar. Di likot ayah. Oh. Di mana? Di semar dia. Bismillahirrahmanirrahim. Keuneuk main beres dah, si John lagèe su Muammar Jakarta. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki. Maliki. Ingat gaya kita nyoe pun mazhab Malik tu. Biasa seumayang mazhab Syafi'i nyang Malik ke dikot. Maliki. Ka bunoe ka Maliki, Maliki, Maliki diki ji. Geuteu'ot lé ayah tuan. Kon Maliki, hai Maliki yaumiddin. Oh nyoe salah. Maliki yaumiddin. Sampai habis, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kotrek dah ada pukul ni. Hai geupike geugeureueng dayah gitu. Geupike geugeureueng na seumayang. Urang pukul. Ada di atas, di atas kamar makan. Ku sakét hati. Kèe meunyoe kuteupeu meunan, meunyoe lôn meukawen, gobnyan lé awai buku habéh. Ureueng Aceh-Aceh. Ayah tuan paling. Anak udah. 2 gram. Alah, kutakèh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Ka bunoe bak bu, bak bu, bak bu, bak bu. Geutôi lé ayah tuan hai geupike, lakum, lakum dinukum waladdallin. Nyan kira-kira jeuet teutu meulintèe nyoe meunan. Nyan ka mangat ka yue moto giling ka that. Maka mi beumeunan, bèk bacut-bacut teurimong laju, maka piléh. Pakon? Tapi meunyoe dikri lakoe teuk aneuk, tateumé meulintèe teuh teungku, bèk hayeu that lagèe dilolong dang lah. Jadi tateumé meulintèe teuh teungku bacut. Ada daun, "Assalamualaikum." "Ih, ih, abang kau lagoe." Lah, deungoe. Peugah bak adék, "Ah, bang, adak jeuet abang kon bèk neujak seumayang tarawih malam nyoe i rumoh mantong. Apalagi baru-baru phon meukawen." Watèe phon-phon meukawen kan akulah segalanya. Nyoe phon meukawen nyoe, adak tajak-jak pih tamat jaroe. Teuh mungkin hal kini pisang, ka teunak ureueng keubah untuk teunak mah. Itu yang buat kini pisang, rubah mama ni minta. Nyang gadong nani, nani heboh plak gitu. Hana mata cika. Kan ka? Hana neudeungoe lé ya. Ibu-ibu ada berkarat tu. Nam karat ni. Nyan ni, ikheun abang bèk seumayang tarawih malam nyoe jih, tanyoe tabeuet-beuet di rumoh dua dan cok-cok ayam. Iya. Ikheun jih. Pulang pintoe-pintoe, ya tuan ni likot ngon mak. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Di peurumoh nyang beumakna, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu lom makna. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana yang telah diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu. Geudeungoe lé mak, geulikot. Lagèe tu ka thèe dalam kama. Geuplueng ayah, ka deungoe, "Hai, bèk meunan, hai malèe tu." Dia buka pintoe jih malèe tu. Idon hana kudeungoe, neubeuet meunan, "Lôn piléh, lôn piléh." Hana mau tahu. Lalu dawa-dawa geunan ni. Bangga demi bangga. Bangga dalam pajan ni, dikala geutanyoe maté tawoe bak Allah. Watèe maté geutanyoe tawoe bak Allah, aneuk teuh baca Yasin. Aneuk teuh nyang dong imum watèe maté geutanyoe. Aneuk teuh nyang peulepasan jeunazah. Aneuk teuh nyang treun lam kubu. Jih nyang azan. Na bangga aneuk ni? Bangga. Bangga. Tapi aneuk hana aju daya. Oke, bangga, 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 ya. Tapi aneuk gula aneuk. Nyai gula mandum, ha, kon tapeugah hanjeuet memang hai doa. Meunyoe mandum lam sikula pendidikan dunia, ada pendidikan akhirat. Iji watèe maté geutanyoe geutelepon tangan. Na bang limong boh telepon, "Dek, mak ka maté." Kiban cara nyoe? Jeuet kawoe ikah. Ada abang, ero bang, ero peugah, hanjeuet kuwoe nyoe, keureuja nyoe, hanjeuet sibuk that-that. Man kiban cara mak? Ada, ada bungkôh jinoe, di lam krueng keudeh. Man taseumanoe kiban cara, bak dosmir ka munah na neumè nyoe. Padub lakèe koh tajok lé. Ijak bak dosmir, pram, 350. Pakon 350, meuhai that biasa 15 ribèe. Mata ka tuha, ri sabu. 350, mè bak dosmir. Hana lé. Nyang aneuk saboh teurimong-teurimong jamé piôh, piôh dalam, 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 dalam. Nyang saboh dalam, dalam. Nyang saboh teuk, icok apua, nyang tu apua. Mak i gob seumanoe. Ayah gob keunoe, teungku gob keunoe. Gob teungoh seumayang jih, piep rukok gob. Mangat that-that. Beda ngon tabeuklam. Mangat that-that. Meunyoe leumak mabök. Jih ladai keudroe. Tapi meunyoe dikeue na aneuk, aneuk nyang beuet. Meuninggai geutanyoe aneuk. Meunyoe teukeudi hana aneuk di jih, ka watèe maté geutanyoe kan jeuet ka iklik sagai. Ka lheueh kupeugah bak mak, kubi pajoh boh panah ka nyan, mangén geukarah geupajoh. Geukheun lé ureueng sampéng, "Hai neuk, bèk ka klik, ka cok Quran ka baca." Itu anggap iklik ka nyan geuklik. Neucok aju keunoe Quran buat baca. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang dari baca Quran, tok ji fikir ji apa? Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dalam ayat din amin. Nyang kira-kira meunyoe jeuet geubeudôh manyét geutipa. Ureueng aja, lé Yasin Fatihah. Neumi. Tapi meunyoe dikeue na aneuk teuh, nyang baca doa aneuk teuh. Kan cukup bangga tanyoe, maka kami antarkan mereka. Ka hana droe teuh, beuna aneuk teuh yang menjadi imam, yang menjadi dia yang akan menolong kita di kala kita tahu bahwa Allah mati. Ka ék taibadah lam buleuen Ramadhan cukôp le geubri pahala lé Allah. Cukôp hék that-that mi buleuen puasa tajaga pahala puasa. Maka ad-doa mustajabah indallah. Mi, nyoe lôn peugah malam nyoe. Mungkin teman-teman hana geupeugah lé gurèe, nyoe lôn peugah. Doa mustajabah bak limong boh malam. Salah saboh mustajabah doa bak limong boh malam, yaitu malam uroe raya Idul Fitri. Malam uroe raya Idul Fitri geuteurimong doa lé Allah. Ubena doa geuteurimong lé Allah. Di ureueng geutanyoe kan meunan, seumayang tarawèh geutem, geupuasa geutem, trok bak malam takbir ka han geutem. Nyan keubiasaan. Ka lewat moto keudeh tu. Ada aneuk kuyue keudeh di tengah tu. Bit hana lé, nyan meunyoe na ngon tu, tarék bak jilbab. Lé pat ka dengi ni. Enggal. Ka. Malam uroe raya, malam mustajabah doa ni. Malam mustajabah doa. Geutanyoe tapuasa, tatem. Tateraweh, tatem. Trok bak malam uroe raya ka han tatem. Meuseujid kosong, meulasah kosong. Nyang agam-agam ho geujak? Geujak nonton bola, meunyoe na bola. Meunyoe hana bola, dono kasino pih jeuet. Nyang penting meulasah hana geujak. Ureueng inong ho watèe malam uroe raya, di seumayang Maghrib, cok likum lipat ho geujak, geuseuk gorden dua ôn teuk. Geuseuk ija dua ôn teuk. Lalè ngon kueh prèng. Lalè ngon timphan uroe göt, buleuen göt, timphan mak peugöt, buk teumé rasa. Peugöt timphan ubé bola sipak raya. Geuramah tupông ubé bola sipak geupeugöt. Malam uroe raya, lalè ngon kueh prèng, lalè ngon goe karah, lalè ngon nyang, lalè ngon bawang seng, ngon bawang seng lalè. Mam nyan na boh lagèe kiban. Ai meutuji na boh limo, na boh u. Tapi malam uroe raya, malam mustajabah doa, ho ureueng hana. Padahai ni malam uroe raya, malam mustajabah doa, nyoe lôn peugah mi. Malam uroe raya, malam mustajabah doa. Deuh neuseumayang Maghrib, neutakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Malam uroe raya. Ka neuduek neuklik. Ya Allah. Ya Allah, neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Ilôn, ya Allah, watèe masa dara ku, ya Allah, kupeudeuh bak gob, ya Allah. Kusok luweue keutat, ya Allah, saking keutat meugeuntot meunyoe kutoh, ya Allah. Ya Allah, neupeuampon dosa lakoe lôn, ya Allah, lakoe lôn lagèe bui, ya Allah. Hai, geuri gob ipo that geuh nyan, hai, babah keudè kupi, kupi miu muda, ya Allah. Neupeuampon dosa lakoe lôn, ya Allah. Dan neupeuampon dosa aneuk lôn, ya Allah. Aneuk lôn saban lagèe akai ayah, ya Allah. Tahu item pajoh tapi puasa item, ya Allah. Ya Allah, neupeuampon dosa mak lôn, ya Allah. Mak lôn cukôp hék keu demi lôn, ya Allah. Geuplah pruet keu jameun, ya Allah. Geuplah hé lôn, ya Allah. Lôn hana geuplah pruet keu gobnyan, ya Allah. Ya Allah, neupeuampon dosa lakoe lôn, ya Allah, neupeuampon dosa ayah lôn, ya Allah. Cukup hék ayah lôn mita péng keu lôn, ya Allah. Geupeusikula lôn, geupeukawen lôn, ya Allah. Trok péng jajan aneuk lôn geujok, ya Allah. Tapreh bak lakoe, bak pucok trieng lôn miak geujok, ya Allah. Ya Allah, neupeuampon dosa mak tuan lôn, ya Allah. Cukup göt akai mak tuan lôn, ya Allah. Asai ka trok gobnyan sampai geuyue ôk putéh bak lôn, ya Allah. Kiban cara kau rugi keu droeneuh? Ya Allah, neupeuampon dosa ayah tuan lôn, ya Allah. Ayah tuan lôn cukup göt akai, ya Allah. Lôn watèe keumumé, ya Allah, kan. Ayah tuan ku, hawa kuboh amplam ayah tuan, biar lôn preh bak lakoe, han goblong, nyoe kuteupeu meunan, ya Allah. Kan aneuk ku meukawen ngon gobnyan, ya Allah. Ya Allah, neupeuampon dosa mandum, ya Allah. Neuteurimong doa lôn, ya Allah, malam nyoe, malam uroe raya. Neuteurimong, ya Allah. Amin. Rhot ie mata nyoe, bak neuklik rhot ie mata geutampong lé malaikat. Ho geumé ie mata tersebut. Ie mata ureueng ingat keu desya geutampong lé Allah. Ho geumé, dikala tanyoe tamong dalam neuraka, geuplè watèe. Watèe geuplè bak ulèe geupiep bak até, sampai tuboh waki, itheun meusigoe minggu. Meusigoe minggu bak itheun teungku sigoe sagai neuklik, ci neuklik, klik sabe-sabe. Geutanyoe jeuet pura-pura klik ngon Allah. Lôn teungku, lôn hana beu-ék kuklik teungku, duek ma ku maté hana klik teungku. Kiban cara teungku, balsem teungku. Jeuet boh lam kitab Ihya, jeuet boh. Jeuet pura-pura klik ngon Allah, jeuet peuseudeh-seudeh droe ngon Allah. Ladôm ureueng inong na pih geuklik malam raya. Lakoe paléh. Mungken limong manyam geupeubloe inong laén geupak. Gobnyan gara-gara lakoe geumé inong laén malam raya geutampong di mata lé malaikat. Ho geumé teungku dikala tamong lam neuraka lagèe geuplè peurtama watèe nyan. Nyan apui-apui laén bak geutanyoe ijak. Pakon ka ingat keu desya. Tapi watèe taingat keu desya geutanyoe kon teuklik teukhém teuh. Meunyoe duek-duek geutanyoe ingat keu desya kon teuklik teukhém teuh. Na sidroe aneuk muda ubé raya khém lasa. Geutanyoe deungoe, hai keupeue ka khém kat lam teungoh. Cukup lucu watèe nyan. Kucue manok Teungku Imum. Watèe kucue manok Teungku Imum bak puleue pageue, meusawa leuweut tinggai kolor bak nyan. Nyan ingat keu desya, teukhém. Ureueng inong lé meunan geukhém keudroe, pakon ingat keu desya. Ci tapeugah geutanyoe studi banding sigoe. Taklik. Tapi bèk teupeu lé lakoe teuh. Droeneuh kama droeneuh, lakoe kama droeneuh, bèk tapa-tapa, bèk tapa droeneuh khém mandua teuh. Droeneuh gunci kama, lakoe gunci. Inan saling lakèe-lakèe meu'ah. Tapeumeu'ah geutanyoe desya. Apabila ka tapeumeu'ah, saling memaafkan, hablum minallah wa hablum minannas, göt deungon Allah, göt manusia. Tanyoe tamong dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam bulan Ramadan nanti, yaitu na geubeuna dengan malam Lailatul Qadar. Umat Muhammad geupeugah hikmah umat Muhammad, yaitu geutanyoe geupeu'ét umu lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi geupeupanyang amal ibadah geutanyoe. Neu-eu simalam taibadah bak malam Lailatul Qadar, khairun min alfi syahr, leubeh göt dibandingkan deungon 1000 buleuen. Dubna teungku 1000 buleuen, simalam tateumé ibadah, lagèe taibadah 83 thôn ibadah. Na taibadah 83 thôn? Hana. Geutanyoe taikot beuet peungajian di gampông. Droeneuh watèe neujak beuet mi kah hana neumé kitab, na neumé kitab? Hana, na deungoe surah po sagai kah? Watèe neubeuet neu geubri pahala cukup jai. Ureueng nyang teungeut, dub ureueng nyang teungeut geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Ta'ala lagèe pahala gurèe seumeubeuet. Di teungku teungoh geuseumeubeuet, droeneuh teungoh neuseumeublah likot. Di teungku abéh lhèe ôn kitab, droeneuh lhèe ôn papeuen likot. Di teungku, "Al-faslun fi kitabu taharati." Droeneuh ka mulai. Pajan abéh, watèe geutôp kitab teungku, "Wallahu a'lam bissawab wa ilaihi marji' wal ma'ab." Prup teukeujot neu, neucukèh ngon di sampéng. "Hai, hana beuet malam nyoe." Padahai sijeuem teungoh teungoh nyoe. Dubna geubri pahala, saban lagèe pahala gurèe seumeubeuet. Neupatéh? Dubna geubri lé Allah Ta'ala. Contoh, nyan hana patéh lôn peugah contoh. Neuundang ureueng yue samadiyah u rumoh droeneuh 30 droe. Teungku-teungku neuundang yue samadiyah keu arwah mak ataupun keu arwah ayah teuh. Samadiyah. Watèe samadiyah 30 droe, nyang jaga 20 droe, nyang teungeut 10 droe. Kira-kira ureueng jaga ngon ureueng teungeut na sadum seudeukah? Ha? Watèe neuundang ureueng Samadiyah u rumoh neuh, nyang jaga ureueng Samadiyah, nyang beutôi-beutôi Samadiyah 20 droe, nyang laén geupeugah. Kira-kira ureueng teungeut ngon ureueng jaga, na sadum seudeukah neuboh? Lagèe tapeugah abang manyét teuka. Na sadum? Sadum. Pakon sadum? Nyang geunyang hom nunggu pokok jih ka sadum. Sabab Samadiyah lagèe haba tapeugah, meunyoe phon Samadiyah rayeuk su ureueng. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Nyan rayeuk su, sia sampai 10 goe. 10 keu 20 goe ka meuli ubeut bacut. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. 10 keu 20, 20 keu 30 ka tan boleh. قل هو الله أحد الله الصمد. Pajan jaga geuh, "قل أعوذ برب الناس، ملك الناس." Pruet jaga, oh, ka ibeuet bu lagoe. Nasi ka ibeuet bu. Inan jaga geuh. Watèe taleueng Samadiyah mandum, dia ka meuseudeukah mandum. Kon sadum pahala, sadum neujok seudeukah ka. Na tong pernah droeneuh mi neudong ju bak pintoe, neubuka gorden rumoh, neueu ju. Imae teungeut. Idolah, ibereh ada tong abah, imae tu ai jatuh. Ye, ye, imae, ye, ye, kaki, ye. Hai. Ya, nyang jaga 20, ya, nyang teungeut 5000 meunan kaboh. Na tong takheun meunan. Ha, na, deungab 20. Man kiban cara teungku ureueng jak Samadiyah rumoh tanyoe ubek teungeut. Na cara? Neupeugah, "Nyoe teungku neujak Samadiyah bak rumoh lôn. Malam singoh ka ruwah mak lôn. Tapi deungon catatan bèk na éh di rumoh lôn Samadiyah." Jadi jeuet peugah. Jadi jeuet kheun meunan. Oh, saban lôn jeuet. Nyang inti jih saban nyan geubri pahala lé Allah. Geutanyoe geupeugah keu umat Nabi Muhammad cukôp göt ni. Geutanyoe geupeugah keu umat Muhammad, geutanyoe geupeugah gasien lé Allah Taala. Geupeugah gasien, nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Sabab nyoe bak ureueng agam piléh gasien, nyoe lôn tanyong bak droeneuh. Droeneuh soe neupiléh kaya peue gasien? Ha? Soe mangat kaya ngon gasien? Meunyoe kaya cit cita-cita, teuh gasien cit ka pun makanan geutanyoe. Kaya cita-cita, maka lôn tanyong soe mangat kaya ngon gasien? Mangat kaya. Padahai seubeutôi jih mangat gasien, Nabi geumeudoa droe beugasien. Meunyoe kaya geutanyoe beureumasalah deungon uroe akhirat. Beureumasalah deungon ureueng kaya, beureumasalah. Ureueng kaya beureumasalah. Meunyoe donya mantong beureumasalah deungon watèe kaya teuh. Contoh mi, idéh di akhirat na posko-posko, na posko iman, na posko Islam, na posko seumayang. Watèe geutanyong, geutanyoe nyang gasien-gasien mi bak posko seumayang, rab geutanyong lé malaikat, "I kah na kaseumayang?" Taseuôt lé geutanyoe, "Lôn sabe na kuseumayang." Pakon sabe na kaseumayang? Hana kudoh jak. Sabab geutanyoe gasien kon hana tadoh jak, di rumoh teusabe-sabe hana péng. Lewat. Geutanyoe ureueng kaya, "I kah na kaseumayang?" Alah, malaikat, hana watèe seumayang, sibuk that keureuja. Piôh dia. Posko puasa. I kah na kapuasa, geutanyoe bak geutanyoe ureueng gasien. Na kapuasa, taseuôt lé geutanyoe, "Lôn sabe na kapuasa." Jangankan puasa wajéb, puasa Senin Kamèh na kapuasa. Geutanyong lé malaikat, "Pakon kapuasa?" "Hana peue pajoh." Maka kupuasa. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na kapuasa?" "Sibuk lôn, hana kupuasa." Tingkat. Geutanyong lom, "Na kajak u haji?" Bak ureueng kaya. Hana leupah u haji, Malaysia na, Singapura na, u haji hana watèe teungku. Hana watèe malaikat keudéh. Apalagi baroesa buat seutôt thôn 2020 ka ipeugah corona. Nyoe ka Omicron, teungoh garanti ka Popcron. Hana. Karena pakon geutanyoe geupeugah gasien lé Allah supaya mudah. Dikala geupeugah gasien lé Allah, mudah urusan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Hana berkaitan geutanyoe. Dikala geupeugah kaya lé Allah, geutanyoe bermasalah. Le harta teuh tinggai ibadah. Le harta teuh akan menjadi bahan mupaki bagi ahli keluarga geutanyoe. Maka hadirin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kaum mak yang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia, dengan momentum taperingati, yaitu menyambut buleuen suci Ramadan, mari sama-sama niatkan lam até geutanyoe, mari sama-sama mempersiapkan mental dan ibadah geutanyoe, supaya geutanyoe beumeurumpok yaitu buleuen Ramadhan. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhan. Ya Allah, neupeutrok kamoe, ya Allah, di dalam buleuen Rajab dan buleuen Sya'ban, wa ballighna Ramadhan. Ya Allah, neupeutrok kamoe, ya Allah, beu meuteumé buleuen Ramadhan. Amin ya rabbal alamin.